O Dios ku, ipasiag mu ing ala kung kasalanan. Ipamingwa mu kakung piyamanuan laban karing taung alang Dios a katawan. Iligtas mu ku karing taung mitmung kapameritan at karing e makatuliran. Ika, O Dios, ing kakung talapanlualu. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. Amen. At keka anti murin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan, at aduan tamu ing kalam nang lunus at kapatawaran ning Ginu, batang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginung Jesus, meka keni at lawan mo ring sugat a pepasari na kekami ning pamikasala. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ibuklat mo ring pantiun ning kaimutan a nung nu mi kitkut ing kekaming sarili. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ibangun mu kaming ibat karing kutkutan mi, at ipayabut mung mibie-bie kami king kaganapan ning sinubli mung mebie-bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning bie mi, pagnasan mu keng mie mitmung tula ing Anak mu, bibitasan na kekami, Aku ing pamanyubling mie at ing bie. E mu paintulut mawala ing bie mu kekami. Idayu mu kami karing kekeng pamikasala at takut busal ning pamagalinlangan at kapagsubukan. Bustan mung apayabut mi karing aliwa ing kapanayan ming mie alang kapupusan at ing kamu para kekami, kapamilatan ning minuna nang ibat king kamatayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Magsalita ka karing memalen kung Israelita, at sabian mu king aku ing Ginung Dios. Ibuklat ku la ring karelang kutkutan, luwal ku la at iyuli king bansang Israel. Potang abuklat ku na la ring kutkutan nung nu la mikutkut ding kanakung memalen, at aluwal ku na la, akilala ra kanita king aku ing Ginu. Ibie ku ing pangisnawa ku karela, at pasublian ku lang mie, at pabustan ku lang manuknangan king sarili lang bansa. Kanita ra akilala king aku ing Ginu. Pengaku kung daptan iti, at tune daptan ku. Aku ing Ginu ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Ing Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Manibat king kalalaman mamaus ku keka. O Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. King Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Nung tatandanan mu la mu ring kekaming kasalanan, ninu ing e miatulan? Dapot ika, patawaran mu kami, nung inya dapat na king pamintuan. King Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku ing pengaku mu. Panayan ke ing Ginu, maygit pa king pamanaya ning bante, king panyatang ning abak. King Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Israel, manalig ka king Ginu, ing lugud na alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Iligtas ne ing Israel a bale na, king sabla nang pamikasala. King Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, detang manusig king akyag na ning katutubung pangatau, e re malyaring apamatulan ing Dios. Dapot, e kayu mabibie agpang king aduan na ning katutubung pangatau, nune mibibie kayu agpang king akyag ning Espiritu. Nung tune pin ing Espiritu na ning Dios, manuknangan ya kekayu. Ninuman ing e na panuknanganan ning Espiritu nang Kristo, e ya kang Kristo. Nung i Kristo manuknangan ya kekayu, mate ya man ing katawan uli ning kasalanan yu. Mabie ya ing espiritu yu, uling pepabanalan na kayu ning Dios. Nung ing Espiritu ning Dios a pepasubling mie kang Jesus manuknangan ya kekayu, ing pepasubling mie kang Kristo, pasublian na la namang mie ring katawan yung malalaso, kapamilatan na ning Espiritu nang manuknangan kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ban parangalan ing Mayap a Balita. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Aku ing pamanyubling bie at ing bie, ngana ning Ginu. Ing maniwala kanaku, e ya mate kapilan man. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, Ginu. Ating metung a taung masakit, ing lagyu na Lazaro, tau ya Betania, ing balen nang Maria at ning kapatad nang i Marta. I Maria ya ing mitugtug pabanglu at menamulis karing bitis na ning Ginu king kapamilatan na ning kayang buak. Kapatad ne i Lazaro ing masakit. Inya, pepabalita da ring mikapatad a babai kang Jesus ing anti kanini, "Ginu, ing kakaluguran mu masakit ya." Inyang tinggap nang Jesus iting balita, sinabi na, "E na ikamate iting sakit, nune milyari iti para king ikaligaya ning Dios, ban ing Anak ning Dios mipaligayan ya kapamilatan na niti." Kakaluguran na lang Jesus di Marta, Maria, at i Lazaro. Inyang abalita nang masakit ya i Lazaro, menatili ya pangaduang aldo king lugal a nung nu ya karin. Kaybat na nita, sinabi na karing alagad, "Tara, magbalik tamu Judea." "Maestro," ngara ring alagad, "bayu pa mu pignasan da kang basibasan ding Judio. ngeni magbalik na ka na naman karen?" Nganang Jesus karela, "E ya wari 12 oras ing patingapun? E ya mitakid ing ninumang lalakad king masala, uling akakit ne ing sala na ning yatu. Dapot mitatakid ya ing ninumang lalakad king bengi, uling alang sala keya." At ngana pa, "Matudtud ya ing kakaluguran tamung i Lazaro, dapot puntalan ke ba king gisingan." Ginu, nung matudtud ya, ngara ring alagad, mipaldan ya. Ing buri nang sabian Jesus, mete ne i Lazaro. Bala da ring alagad, karaniwan a pamanudtud ing amanuan na. Inya malino nang sinabing Jesus karela, "Mete ne i Lazaro, dapot king uli yu, matula ku king ala ku karin ban maniwala kayu. Tara, puntalan taya." I Tomas a mayayaus kambal, sinabi na karing kalupa nang alagad, "Tara, tukian taya ing maestro ban nung mate ya, mate tamu naman." Inyang miras ne Jesus, abalu na king abat neng aldo mikutkut i Lazaro. Malapit ing Betania king Jerusalem, ating 3 kilometro manibat karin. At dakal lang Judio ring dinalo kari Marta at Maria, bara lang damayan king pangamate na ning kapatad da. Panamdam nang Marta king daratang i Jesus, tinipa ya at seganan ne. Melakuan ya i Maria king bale. Nganang Marta kang Jesus, "Ginu, nung atyu ka keti, e sana mete ing kapatad ku. Agyang ngeni balu ku king ing nanung mangaduan mu king Dios, ibie na keka." "Mie yang pasibayu ing kapatad mu," nganang Jesus keya. Mekibat ya i Marta, "Balu ku king mie yang pasibayu king tauling aldo." Sinabi nang Jesus keya, "Aku ing pamanyubling mie at ing bie. Ing maniwala kanaku agyang mate ya, mie yang pasibayu. At ing ninumang mabibie at maniwala kanaku, e mate kapilan man. Paniwalan mu iti?" "Wa, Ginu," nganang mekibat, "paniwalan ku king ika ing Kristo, ing Anak ning Dios a datang keti king yatu." Pangasabi na niti, meko ya i Marta at inaus ne i Mariang kapatad na at sinitsit na keya, "Atyu ing maestro, kukutang na ka." Panamdam nang Maria kaniti, memalagwa yang tinikdo at selubungan ne. E pa miras kanita i Kristo king balen, atyu pa king lugal a nung nu ne seganan Marta. Inyang ikit deng memalagwang tinikdo at linwal, tikian de i Maria ring Judiong darame keya king bale. Bala ra munta ya king kutkutan ban manangis karin. Miras ya king lugal a nung nu ya karin i Jesus. Panakit na keya, siniklud ya i Maria king arapan na at ngana, "Ginu, nung atyu ka keti, e sana mete ing kapatad ku." Panakit nang Jesus king i Maria menangis ya, at pati ring Judiong kayabe na, mengisnawa yang malalam at metagkil ya kapanamdaman. "Nu ye kitkut?" nganang Jesus karela. Mekibat la, "Mekeni, Ginu, at lawan mu." Menangis ya i Jesus. Inya sinabi da ring Judio, "Talagang kaluguran ne i Lazaro." Dapot ding mapilan sinabi ra, "Pepasala ne mata ing bulag, bakit pepaburen neng mete i Lazaro?" Pasibayu yang mengisnawang malalam i Jesus at kaybat minta ya king kutkutan. Iti metung yang lukib a makatakap batung maragul. "Ilaku ye ing batu," nganang Jesus karela. Mekibat ya i Marta, ing kapatad na ning mete, "Ginu, mamau ne kanyan uling apat neng aldo makakutkut." Nganang Jesus keya, "E ku wari sinabi keka, king nung maniwala ka, akit mu ing ligaya na ning Dios?" Inya leko re ing batu, tinalanga ya banua i Jesus at ngana, "Ibpa, pasalamat ku king pakiramdaman mu ku. Balu ku king pakiramdaman mu ku kapilan man. Dapot sinabi ku iti uli da ring taung atyu keti, balang maniwala king ika ing mitubud kanaku." Pangasabi na niti, kinulait yang masikan, ngana, "Lazaro, lumwal ka." Linwal ya ing mete. Makabalut la ring gamat at bitis na king telang pamburul, at ing lupa na makabalut yang imalan. Galagan ye at paburen yeng lumakad, nganang Jesus karela. Uli na niti, meniwala la kang Jesus ding keraklan karing Hudyong dinalo kang Maria at menakit king depat na. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Malapit po ang mga magkakapatid na Marta, Maria at si Lazaro kay Kristo. Silang tatlo na magkakapatid, malapit po sila kay Jesucristo. At hindi lamang sila basta-basta malapit kay Jesus. Kumbaga, ang tatlong ito, ang turing nila sa kanya, kay Jesus, ay kapatid na, kaibigan na. Kumbaga, siya'y hindi na naiiba. Ang kaibigan ay parang kapatid na yan. Ang kaibigan ay maaasahan yan. Ang kaibigan ay kapalagayan ng loob yan. Ang kaibigan po, alam ninyo, tinatawagan, tinatakbuhan, lalong-lalo na kapag ka may pangangailangan. Ito po ang nakikita kong malinaw. Malinaw na uri o klase ng relasyon o ugnayan na meron ang tatlong magkakapatid na Maria, Marta at Lazaro kay Jesucristo. Sabi ko nga, hindi na iba ang turing nila sa kanya. Kapatid na. Kaibigan na. Alam po ninyo, may sikat na kanta noon. Ngayon po ay madalang ko na lamang itong naririnig sa tuwing may banal na pagdiriwang sa simbahan, lalong-lalo na sa mga misa. Madalang ko na lamang itong naririnig ang kantang ito. The title of this song is Kaibigan. Marahil lahat tayo, halos sa atin po, alam nila ang kantang ito. Sabi po nito, "Sa akin mo sabihin ang problema mo at magtiwala kang hindi ka mabibigo. Kasama mo ako sa hirap at ginhawa at may karamay ka sa iyong pagdurusa. Kapag nasaktan ka, huwag kang susuko. Kahit may takot ka, huwag kang magtago. Di ka nag-iisa, kasama mo ako. Tawagin mo lamang, di ka mabibigo." And the chorus of the song goes like this: "Kaibigan kita, kaibigan tuwina. Sino pa ang tutulong sa'yo kundi ang katulad ko? Kaibigan mo ako." Ang turing ni Kristo sa atin ay kaibigan po. Tulad ng magkakapatid na Marta, Maria at Lazaro. Sana tayo din sa kanya ay ganyan din po. Kaibigan niya tayo, sana kaibigan din ang turing natin kay Kristo. You know, at present, in our present time, our life is so uncertain caused by this pandemic called COVID-19 or the coronavirus. And no matter how hard we try to be careful, walang kasiguraduhan sa atin na ito'y maiiwasan natin. Wala pong exempted sa atin sa COVID-19. No one is exempt from catching this deadly virus. Even many of the rich, the powerful, and the famous have been infected by it already, this coronavirus. Sino po bang hindi mangangamba sa dala-dalang peligro nitong corona, nitong virus na 'to? In today's gospel, in our gospel for this Sunday, the display of deep and true friendship of Jesus and the siblings Martha, Mary, and Lazarus is very obvious. Napansin po ninyo, noong nangangailangan ng tulong ng saklolo ang magkapatid na Marta at Maria kay Jesus dahil sa pagkamatay ng kanilang kapatid na si Lazaro, anong ginawa ni Jesus? Kaagad-agad siyang sumaklolo. Jesus went to them to reassure them that He would be with them to help them in whatever way possible. When Jesus raised Lazarus from the grave, He himself, Jesus himself, showed to us, He showed us that there is life after death. That there is life after death. When Jesus raised Lazarus from the dead, from the grave, pinakita niya sa atin na may buhay pagkatapos ng kamatayan. There is hope and resurrection, even if we die. But to have this hope, to have this resurrection, we must be friends first with Him. We must be friends first with Jesus. For it is only through Him that we can have this hope, that we can have this resurrection. Alam po ninyo, napakahalaga po sa atin eh. Napakahalaga po, napakaimportante po sa ating lahat na dapat may malalim tayong ugnayan sa Kanya. May malalim tayong relasyon sa Diyos. Kumbaga, hindi na siya dapat naiiba sa atin. Kapalagayan na ng loob natin, kaibigan na natin. Let us develop our friendship with Jesus through our deep prayer life. Alam po ninyo, sa pamamagitan ng pagtawag natin sa Kanya, paglapit sa Kanya, sa tuwing nagdarasal tayo sa Kanya, sa tuwing kinakausap natin siya, doon nasusubok kung gaano kalalim, katibay, katatag ang relasyon natin, ang ugnayan natin sa Diyos. Let us discover more about Him, lalong-lalo na ngayon sa dala-dalang peligro o panganib sa atin ng COVID-19. Pansinin po ninyo, kapagka may matatag kang ugnayan sa Diyos, tulad ng hindi na siya naiiba sa'yo, tulad na ng parang kaibigan mo, kapagka may matibay kang relasyon sa Diyos, tulad ng isang kaibigan, the Lord Himself will always be there for us then, even in our most difficult and darkest moments. Kapagka mayroon kang matatag, matibay na ugnayan o relasyon sa Diyos, tulad ng isang kaibigan, kapalagayan ng loob, He will always be there for us then, to give us that helping hand that no one else can give, but only Him. In Him alone. Sabi nga po nung kanta, "In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved." Paalala lang po, sa gitna po, sa banta po ng mapanganib na dala-dala sa atin ng COVID-19, let us not be afraid, for our Lord Jesus Christ will always be there for us to give us hope, to guide us, to protect us, and to cover us with His unfailing mercy and love. Wala po tayong dapat ipangamba. Wala kang dapat ikatakot. Wala kang dapat ikabahala. Lalong-lalo na kung nagtitiwala ka sa Kanya dahil siya'y kaibigan mo siya. As Saint John the Evangelist said in his Gospel, "Everyone who believes in Him will not perish, but will have eternal life." Everyone who believes in Him shall not perish, but have an eternal life. Iwan ko lang po itong tanong sa ating lahat bilang imbitasyon na rin sa bawat isa sa atin. Sumasampalataya ka ba talaga sa Diyos? Naniniwala ka ba talaga? Nagtitiwala ka ba talaga kay Jesus? Ano kasing turing niya sa'yo? Kaibigan niya tayo. Sana sa kanya tayo din ay ganyan din po. We have nothing to be afraid if we strongly believe in Jesus. We have nothing to be afraid if we strongly believe in Him. We have nothing to be afraid if we have already developed a deep friendship with Him. Sabi ku pin kekayu, kakaluguran ing turing na kekatamu. Sana makanyan mu naman pu kekatamu. Kakaluguran taya ing Apung Ginu, inya alapitan me sigurado. Talakad kayu ngan pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepetas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ginu, nung atyu ka keti, nganang Marta, manalangin tamung miyabe-yabe kang Jesus a Ginu tamu, a kakaluguran tamu at aduan tamu keya ing akayabe taya. Karing balang kayaduanan, ngayu ngan pung manigapu. Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Ulitan ye pu. Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Ban ing Ginung Jesus datakan no ring magsadyang pabinyag, ban maging kakaluguran na, at e kalingwan ding pepayabut king ebanghelyu na karela. Ipanalangin ta king Ginu. Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Ban i Jesus datangan no ring kalulu, uling malapit la keya, at e kalingwan ding sasaup karela karing kapagsubukan da. Manalangin ta king Ginu. Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Ban i Jesus datangan no ring masakit, uling kakaluguran na la, at e no kalingwan ding pamilyang lilingap king metung a mabibina. Manalangin ta king Ginu. Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Ban i Jesus e no kalingwan ding pakamalan tang meyangu bie, uling manatili lang kakaluguran tamu, at dalawan no ring magpaldas. Manalangin ta king Ginu. Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Ban i Jesus datangan na katamu, uling kakaluguran na katamu, at e no sana kakalingwan ding payaslag king sulu na kekatamu. Manalangin ta king Ginu. Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan nang Arturo Sibal and family. Para king personal a kayaduanan nang Laila Abiog, Roy Songco, Mary Manette Pineda, Baby Liam Samuel Cristales, Evelyn de la Rosa. Para king malagwang kapaldanan nang Ines Sunga, Edilberto Morales, Anita Chodin, Paz Suwing, Annalyn Ocampo, at ding anggang kamag-anak at kakaluguran tamung masakit. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua nang Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Maria Virginia, Marcelo, Dolores, Anicia, Roman, Michael Santos, Jacinto Gomez, Clarita Ariola, at ding anggang kaladua king purgatoryo. Manalangin ta king Ginu. Anak ning mabie Dios, pagkaluban mu keng bie. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, paniwalan mi ing agyang ngeni ing Ibpa ibie na keka ing sablang aduan mi. Uling ika ing talapagligtas mi't Dios, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape a yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O lubus mayupayang Dios, iti sanang sakripisyung daraun mi, ilako no ring kasalanan da ring dininan mung sala king kasalpantayanan Kristiano. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iting karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. E ya aliwa kekami anting tau, inya menangis ya king kamatayan ning kayang kakaluguran i Lazaro. E ya aliwa keka, inya atyu keya ing kayupayan mu, para pasublian neng mie pasibayu ing kayang kakaluguran a meyangu bie. King kayang pamakirame king meto yatu, keya na kaming pekiabayan ban apagmasusyan mi la ring tanda ning kekang lugud a magdalang bie kekami. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king katas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king katas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Norma, Gian Luis at Micael, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung harapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, anti mung anak nang inampun ning kekatamung malugud at mapaglunus a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kararian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tamung Jesucristo, ing kekatamung mapaglunus at malugud a Ginu, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Amen. Ing katutuan sasabian ku kekayu, subali mu nung manabu ya king gabun ing binutil pale at mate, manatili yang dili-dili, dapot nung mate ya, mamunga yang dakal. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, kapamilatan na niting sakripisyu, parati ke sanang manatiling kasanmetung nang Jesucristong Anak mu. A pirarakayanan mi katawan at daya, uling ing Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Siklaud ta ngan pu. Ing Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kampilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Panalangin mi ngan tabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, ding narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Panalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana ipasawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios Ibpa, pagnasan na katamung mie, mitmung kapasalamatan ta sanang tanggapan ing bieng ibat keya anting metung a regalu at metung a katungkulan. Amen. Ing Ginu tamung Jesucristo mete ya alang-alang kekatamu ban mikabie tamu. Mibie-bie ta sanang kayabe na king metung a bie karapat-dapat karing anak ning Dios. Amen. Ing Espiritung babie-bie, agyagan na katamung tuntun king dalan nang Kristo, anting taung mabibie para karing aliwa. Gawan na kata sanang parating makasadya at makabuklat king pamangailangan na ning ninuman. Amen. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa meyari ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.